Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha siyakwaza nentetha ephuma pha kuJunior Khanye khwelezehlela pha kuPulemoti ebeka ke intetha yakhe ngolhlobo esithi noko uPulemoti xa emjongile ekusingathi akayiyo le mbewu bekumele uba yiKaizer Chiefs ityala ngayo. Unabe ke wenjenje wathi okokuqala nje uPulemoti nembetha kakhulu umfana omdala unalaa nto kuthiwa yi-poor final decision umfana omdala. Okwesibini, umfana omdala njengewinga ekwizinga eliphezulu kodwa ke Kaizer Chiefs ufike umfana omdala akabe nguye laa Pulemoti, wafika wahlulakala. Uthi ke yena xa imjongile uPulemoti kumele beKaizer Chiefs simkhulule ngoba akho nto iyawuze ifumane pha kuPulemoti iKaizer Chiefs. Ngalipheleleyo uthi uJunior Khanye uPulemoti ohlulakele okanye usindiwe lijezi leKaizer Chiefs. Uthi akho kwanto ayenzayo uPulemoti nditsho sefakiwe pha kwiqela leKaizer Chiefs. Uthi noko laa mdlali unguPulemoti bekumele uba ke akusingomdlali odlalela iqela leKaizer Chiefs ngokomlomo ke kaJunior Khanye. Watsho ke esithi ke akusinguye yedwa ke uPulemoti, banintsi ke abadlali ebekumele uba abekho pha kwiKaizer Chiefs. Athi yena ke enguJunior Khanye xa ebajonga ekusingathi baza ngemisteyikhi pha kwiqela leKaizer Chiefs. Abadlali abanintsi bekumele uba abekho pha okanye ke abalinxibi ijezi leKaizer Chiefs. Utsho ke uJunior Khanye baphulaphula ke esithi ke uPulemoti noko akoneliseki i-performance kaPulemoti oko wafika pha kwiqela leKaizer Chiefs. Umdlalo kaPulemoti awuna direction tu konke noba sekuthuca kwepala umfana omdala ama-decisions awathathayo noko uthatha ama-decisions angacacanga rongo uPulemoti. Utsho ke pha uJunior Khanye sithi noko uPulemoti lo bokumele uba akadlaleli iKaizer Chiefs. Ndifuna ke baphulaphula ke siyigxinise ke le ndaba sike siyilungise ngokwethu. Xa siyilungisa sizawuthi uPulemoti edlalela iGolden Arrows umfana omdala ebeyiplayer Bafana ibingomnye ke wamathemba kaHugo Broos ngoba bembiza rhoqo ngela xesha ebepha kuGolden Arrows uPulemoti. Enye into endiyiqaphelayo mna abantu abanintsi abangayiboniyo eyingozi pha kubadlali beqela leKaizer Chiefs, ngakumbi aba badlali bathengwe bedlala kwiitimu abasuka kuzo futhi ke bekhona pha kuBafana. Eyona nto ifike ibadobelele kakhulu kwiKaizer Chiefs ndiyayibona ke nale yongaphefomhi kwabo, nale yokubana ke baphosa amanqaku, ndiyayibona ke naleyo. Uyabona le nto yokuthi abadlali bafike uKaizer Chiefs bonke bakhutshwa eskwatini, umntu ebezigqibele eseskwatini xa ebesuka kwitimu yakhe athi xa efika uKaizer Chiefs akabisaphinda abizwe eskwatini engakatsitsi notsitsa, engakabikho wiki noba wiki, sekhutshiswa nje into yokubana ejoyine igama elithi Kaizer Chiefs. Laa nto abadlali abanintsi babulele emqondweni, noba ke bangangayithethi abadlali laa nto, noba bangangayikhuphi kubo ngomlomo, kodwa laa nto ibabulele man. Ngoba abadlali abanintsi bakhutshwe bengenatyala, qha bekhutshiswe into yokubana benxibe ijezi leKaizer Chiefs. Itim leyo ke Hugo Broos esingamaziyo into yokubana ke ubanga ntoni nayo, ngoba sizawuvuma ayiphefomhi kakuhle iKaizer Chiefs kodwa zikhona iitimu athatha kuzo uHugo Broos ezingaphantsi ngokweposition apha eligini kwiKaizer Chiefs, eziphaa koonumber 7, number 6, number 8, kodwa uHugo Broos uyakwazi upika abadlali kwezo timu ezo. IKaizer Chiefs xa kuvulwa le season ibiphefoma kakuhle kakhulu kodwa kangakwazi uthatha nje noyi-1 umdlali amfake kuBafana. Ugoalkeeper weKaizer Chiefs uBrandon Peterson bengena goalkeeper ke ebebalasela ukusukela oko kwathi kobetha iAFCON, kodwa akakwazanga kumthatha amfake kuBafana. Inintsi nje into phakathi kwaHugo Broos neKaizer Chiefs. Mna ndifuna ukuthi ke oPulemoti laa nto yokuthi azigqibele
Kubafana Bafana wona nje kwangena Kaizer Chiefs wakhutshwa eskwatini engekho wiki noba wiki, Osibongiseni Mthethwa, oThabo Cele, baninzi mphulaphuli singabala Sonele, oMonyane bazibhaqa nabo sebengazazi noba bakuphi. Baninzi abadlali abathe bevele kuBafana Bafana mhla banyathela phaa kwiqela leKaizer Chiefs ke kwabe kuphelile ngabo phaa kuBafana Bafana. Asiyazi ke isizathu saloo nto ukuba yintoni, kodwa okubalulekile into yokubana ke abadlali beKaizer Chiefs laa nto nayo iyabasebenza emqondweni. Asiyavuma ke akaphefoma uzothi ga ngoku uPulemot wehlile, futhi ke nathi siyambona iperformance yakhe yehlile mfana omdala, kodwa ekuqaleni uPulemot ebedlala kakuhle kakhulu and ke wawesi phaa ke kuNazaretheni Napi ebedlala kakuhle kakhulu, atheka ngaye. Le nto yakhe ke yokubana ke ngwehlela iform siyibona ngokuphantsi kwabo baqeqeshi babini, nathi siyayiqapha into yokubana ke iform kaMoti yehlile. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ndingake ningene nitshoni into yokubana niyiva njani nale meko kaJunior Khanye, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.